kierownik Ilony Banach-Wach, no i oczywiście za wiedzą naszej dyrekcji, która tutaj się cieszy z tego, że udało nam się takie spotkanie zrobić. Chcę wszystkich powitać, że w tak dużym gronie. Nasza grupa literacka Wena obchodzi w tym miesiącu cały miesiąc Dzień Kobiet i z tego dlatego postanowiłam, że będziemy czytać dzisiaj, opowiadać wiersze o miłości, o kobietach. O sercach. Podobno są serca z kamienia, żelaza, spiżu, złote i srebrne serduszka, serca w plecaku, na dłoni i kryształowe. Najpiękniejsze są serca bijące, łagodne, współczujące, promieniejące, otwarte i miłujące. No pięknie. To męski punkt widzenia z wykrzyknikiem. Ja po prostu to zwinęłam. A ja napisałam to z po prostu, co mężczyzna myśli o kobiecie, jak ja to widzę. To zresztą jak my wszystkie, mam nadzieję, że potwierdzicie to. Kto by tam kobietę zrozumiał? Anioł by się śmiał, diabeł by nie umiał. Czego jej w życiu do szczęścia potrzeba? Zakątek piekła czy kawałek nieba? Kto by kobiecie dogodził, jeszcze się taki nie urodził? Któż odgadnąć, moi mili, raczy, dlaczego zwykłe tak odmowę znaczy? Jak mówi nie, to może by chciała, gdyby się trochę pozastanawiała. Chociaż czasem jest złośliwa, nie biała lilia, a zwykła pokrzywa. Wie to ród męski i ty, dobry Boże, że z kobietą nieraz jest źle, lecz bez niej jeszcze gorzej. Jej perfekcja sroga, różo, różo, formalistko, różo, różo, bój się Boga. Purpurowe maki na ciemną rzucał drogę, sen miałem, ale jaki? Przypomnieć już nie mogę. Twojeż to były usta, mojeż to były dłonie, głąb sadu mego pusta, we wrotach księżyc płonie. Dni się za dniami dłużą, noce w jeziorach witam. Kiedy ty kwitniesz, różo? Ja nigdy nie zakwitam. Tam kiedyś może miłość publicznie. To piękne jest słowo. Używać za często nie radzę, bo wtedy, mój panie, to nie tak różowo. Bo wtedy, mój panie, inaczej się stanie. Miłość to uczucie głupie. Zaczyna się na sercu, a kończy na kobiercu. Chociaż mówią, że o wiośnie, o zieleni można nieskończenie, nie? Przyszła nieproszona jesienią. Raz jaśniała pełnią słońca, raz smagała wiatrem i deszczem. Przetrwała do zimy. I znowu, raz błyszczała bielą świeżego śniegu, a raz straszyła zadymką i mrozem. Czekam na wiosnę, nie tę kapryśną kwietniową, ale majową, roztańczoną wszystkimi kolorami kwiatów. W miłości dnia każdego musimy liczyć na łaskę świętego Walentego. Przywędrował do nas Ameryki ten zwyczaj. Mamy nasz polski lepszy obyczaj. Myślę, żeby pogonić od nas tego Walentego, co pozwala się kochać tylko raz w roku 14 lutego.